God. Oh, yes. Ne thimot puti, nephan nangning sose lo mana. Mo ko nangklemsi he nephan. Nangklemsi lo ti ya ta. Mo si nangmathadetlo ti. Ha? Nang pulo nangpupo nephan. Kopilo ne nangpulang ne mo pen ta pulo pen te ne ne si ne ta dopo pulo. Laso ne chokchelo ti nephan ajat pen no nangthak vek no. Nang jongsi nangthakthe pulote ne laso pirthe along kedodun nangli avelo. Laso pirthe along ne kopisi klempo, kopisi kechopo. Oh, nangning so. Oh. Doji ta chontung te. Ne nangphan ta kevang ta nangkamatha ko-an lo ne. Oh. Nang ko nang puno anta nanglongdundedet thangjang lo ne. Oi, oi. Minda! Ning chepoiri, ning chepoiri. Dephrang pen kaprek ke dolang mati. Kaprek ke do-olo, bonsitame ne nahok pensi nangphan ning nangkedok ajoine ne. Badu aphan ta ne ning hanghe, badu aphan ta matha ingtungtedetlo. Nang pen nangkaprek ne, badu aphan ta nangnelo, nang anchot lo ne kai along ke. Ajo. Ne karlip pametha, ne pen nangkaprek ta longdamji mati. Is, Minda ne ason ningjeri ne asap ta arjutungte. Kaprek pu alam ke ne asap ta arjutungte lapen. Ne ke te kosonsi ne nang nangthakdunpo. Kopi pulo nang kaprek do ma? Kaprek ave ave he. Seta ne ke chingki ke ya. Na, nang ke ningje nephan padai pi mane seta ne ahok serious endetlo, Minda ahok lo. Ne ta serious ne pulo ga. Nang ke overacting pu tahai pu mane seta ne ahok si ningjedet, ahok si nangpudet, ahok si nangpropose detlo nangphan. Oh. La, ave pute ne, ha, konane ne ta changlang damdetno. Changlang damdetno. Mondir damdetno. Damdetno la ne. Ne nangkhan mati accept un-elo pulo ka. Chok ante ta. Chok an accept un-elo te chok ante. Kopi pulo? Te ko pulo ante accept un-e pulo te. Nang ne ke kaprek pen dole kosonsi ne ta accept unpo. Kaprek pen ave ti Minda. Eh? Ma bisas do non atum ke? Bisas mane, ane jirpi jirpo chingki ta anuttin nephan ne boyfriend si nangpinchong la piti mati. Ahokpet ke ne boyfriend ave. No, nang boyfriend nangse pulo lasi ne pinlap do sop ta. Ne nanghan si ahok nangning dok ti Minda choi ve pi seme ma. Wik lo he. Aphrang pen ne kai long vang koson itum chekak kedang ponlo. Di. Ne. Nang ke-ong ong apot pu ke kali bo anta. Konat lo mane ong e. To to le dego ye ningje non. Ningje non ti. Lo, nang pabur detlo nephan. Ha? Nang nephan pabur detlo. Kopi pulo? Ne mo pen athe mane mo pen ne lam ningje vet kali ave pinlo alam mang e. Kali pin mane ne nanghan ko-an ne kaningje, ko-an ne ki nangkipu ta nangphan e. Nangche chedet thangjang pen te. Lasi ning nangpoi si lana. Ning chepoi ni lo, ne pen kaprek keme ta dolang ni. Keme do ta ne chingsam po alam ke. Ake nephan ne ta nangning nangchingsam un-e bon nephan ne. Ning sam un-e te ne kai kevang nangchipi nangchetong ver aling nanghan. Ni te. Ya. Chetong lo aling ne nangphan chingki pen te. Chetong lo aling. Double double mari pu ye kali bon ta. Oh, double mari pu. Inda ahok si kuti. Kono, pisa sa kai. Inda. Please pen like anything. Like seven ke like I. Kopi semi lo te tang nei nang han ta sa pulo te. Wow. Ha? Inda. Ini ni tang nang ni lo. Ante nang ta sa pulo te ko, please na. Inda. Ya. Please na. Inda. Oi, ti. Please. Minda. Ne kaprek do anta ri pala. Ni ko-an ne ana ni ke number nangkehang na nangkepi di. Ne ke phone ave pute konat pensi ne nangpi thekpo. Phone ave seta nang call me mati. Tu bang enten non ne nang call kopi pulo. Non si nang call chole pen nang call ke ta. Online ni kaita duli chot e ta phone nang call ke. Ayo. Ha? Bihang. Online duli chot na phone nang call ke ke ha. Phone nang call ke lo ha ke ke. Minda. Jason. Bihang. Jason accept tha. Bihang. Jason accept tha hai. Please can accept tha. Ayo. Jadi itum kam dolang. Ha? Kam dolang ti itum. Ipo lo. Ha? Nindar chor jipo mo. Nindar. Yes. I love you. Punon. I love you. Tiha. I love you ti. Pare pilo ni na thai lo boy. Pare, choklo pulo. Choklo la ya le ti. Choklo pulo lagi na accept lo ta. Choklo na accept lo ah. Oh. Boy la. Choklo pulo te correct pulo kan te, koson nang matha. Choklo te correct ko. Oh, te koson nang matha pon pon. Oh. Oh. Chok ma chokche. Chok ma chokche. Ha? Dar. Koson lo bahini bahini le hon ta. Lo non te ta bina ta po. Ingkino de, lo lo ni lo tos. Ya nang pathera.